palo banda kami de anak mudo-mudo sanang-sanang sanak mandang ikola curito partamu sanang-sanang sanak mandang ikola curito karangan gitu benan dari siayi nak menjalang si Indo puro boleh sabar sana nanti lamun lambe kadape juo boleh sabar sana nanti lamun lambe kadape juo pilin si tali rantai katali biduk di muaro kirim kondak sampai jaleka mabuk kadunyo kirim tak sampai jaleka mabuk kadunyo nan balai pincalang dewa masuk walo Indo puro oleh sana mandang dari jauh ke sanang juo sanang hati mandang dari jauh ke sanang juo cawe salili pinggang di malau orang kapi cayo banse nanti yo ari siang di malau orang kapi cayo banse nanti yo ari siang salarian de banong yo suto maka indigaduang sabagian de untuang kito sa suratan manemangan duang sabagian de untuang kito sa suratan manemangan duang sirawala panjang maningke laman ningke lakajan tuang bati awak panjang lapangan pendek olah bansik lemang kok manangi awak panjang lapangan pendek olah bansik lemang kok manangi nan baringin di tengah ladang nan silas di koto baru ingin hati le macam murang nan malang baru menantatamu ingin hati le macam murang nan malang baru menantatamu nambelo babelo ujung tali nan tali pangabe pagayo anta takabe anta tigida
ngabelo babelo ujung nyanyi na nyanyi masuk ke Ka'bah le anta kadape anta indahnya yo anta sape anta cuba dak ramu-ramu di dalam ganteng anta kadape anta indah kabalalamu tak baulang tambilang di rumpun lansik tersisinyo di ruang lantai dibilang sado nandape nanti gayo ngambil di nampandai na urang yo talu sika duduk kabalai hari pukul 1 di kapulang jinjiang laikan hingga dusana sadang duduk tolie tanjuang ngampang alu di si junjung tampe kajadi iyan dibilang masoda olunyo kejadian Tanjuang Ampalu dalam daerah Rangsi Junjung oh nanado do urang mande bapak banamu bapak Gazali duojo mande si Humia nanti tinggal di Tanjuang Siampang kadang bilang yo bapak dengan mandirang bansik tinggal di Tanjuang Siampalu yo kalau dem bilang kabansiknyo sado lai sado de urang sado kurang sado de inyo le kurang mangake kurang makan kurang manumbuk kurang turun nambah padi sepangga tahun bare tak cukui kadimakan burun tandeh taruko angui sawalie babanda jauh yo apo karajo bapak Gazali pai mari kayunyo karimbo co itu bana le maso itu maalun mahari kayu kadang seminggu dalam rimbo kadang sampai yo 5 bale hari mae tumpak di mande lenan di rumah yo apo karajo le mande si Humia dicubo mambuwe lamang dibawa ke pasar ami jo lamang idui ka disambung ojo lamang bare ka di Bali jo itu anak bagadangkan yo lai baranak 3 orang kok dem bilang yo anak nambah 3 nantuo namo si yatim baru bau mulai ampe balik tahun onan kaduo namo si Jaidin baru bau musa balik tahun nangkete anak perempuan padusi anak nangkete baru bau 9 tahun banamu upi si norma
bilang yo anak nambah 3 tumpak dek buyuang nan si yatim nan indak do basikola cuma ke sawah disarakan pagi pulang nyo patang tumpak dek buyuang si Jaidin lainyo dalam basikola baru di dalam kelas 3 si Norma baru kelas 2 cuy itu bana le masuk itu tumpak dek buyuang si Jaidin awak le basikola bapak bansek mande mularat kurang babaju le rancak-rancak si Jaidin babaju buru kok diteki anau dirimbo buninyo dangkang badangkang mindak saketi atinyo ibu baju cabi sirawase ngempang tapi nanutak yo lain namu ba itu bana lebuyuang molasi Jaidin waduh lapado satu hari sawakatu abak dalam rimbo hari Minggu Jaidin perai basikola mande bakato kanak kanduang Jaidin naik kini kan iyo hari Minggu nawaang perai basikola kakaang sadang di sawah tolong antakan nasi kakak waang Jaidin wacik caronyo tanjuangan palu ba itu bana le masuk itu tumpak dek buyuang si Jaidin nana aroman sopan santun anak kopatua kamandenyo kalau cow itu tarapapan ditarang de mangkok kadi Bali kalau cow itu dikatokanlah samo sanang le dalam matinya bau nasi le kajo cerek-cereknya jinjiang jonan kidah o nasinyo jinjiang jonan suwo bajalan buyuang si Jaidin menuju ke tengah sawah ma'alun buyuang biaya si Jalaidin oh indah kalamu antaronyo saparo baru perjalanan maimbaulah kawan samoga Adam o Jaidin baranti dulu mari kita bermain dah maka rela Jaidin ruponyo buyuang Jaidin nanda sadang tabao bana urang bagak kiroe taimbo turun urang lapat taimbo makan awak mangantuk banta tibo indak bapikir si Jaidin nyolatakkan nasi di bawah rumpun lanse Jaidin bamain dah makare itu bana dengan lakini oba macam candole permainan nado jo buwe main talen nado jo buwe le main dama nande asik-asik bermain jam 10 mulai main dah jam 1 candonyo hari baru tekanan nasi kakak balun diantarkan bakato Jaidin ke kawannya kawan baranti ambo main dulu buantakan le nasi ke ambo
beko diulang main balik cuy itu kata si Jahidin nambah jalan balik pikasawa nasi bajing yang lejon nang suuk cerek bajing yang lejon nang kidah kabajalan bawa ditario nang kasawan nang talita talet nambak kacang memanjek junjung le katalita lalai nambah anggang manjadang gunung dak kalamu antaronyo tibo di sawah masui itu mai onan mambana buyuang Jahidin onde kakak dan akan mola jangan berang kakak jo ambo kae jangan bangi kakak jo awak yo talambe nasi wa antakan makae menjawab si buyuang yatim onde yatim nanindak pamberang doka adiknyu kamarikan ladine nasi itu kakak nanindak nang kaberang nasi nyo ambil dek si yatim nyo bawa duduk kanan taduh angin barambui lunak lambui raso kasero makan di sawah mae buka le cando bungkui nasi satu tabuka bungkui nasi kironyo nasi labasamui gata kasadonyo paniati nantak tabadonyo imbau le adik kanduang inyo Jahidin kamari waang nanindak doyuang manusia anak mincaca waang si mincaca wanak sing yang nyarimbu anak mikata angkam yang hutan buayo dari koi diwaang angkat tokan bermain-main ambo di sawah koyuang dari pagi ambo di sawah dapet jam 1 nasi yang antakan dapet nasi basamui kata pulo wadik di sinan di tangani Kotapu tibo kaki lalaki membana buyuang Jahidin bude kakak ampuni ambo usale ambo kae ditangani bari maaf osa kali kini indak ka ambo dokae hobuwe la ngai dokakae indak tantu adik na membana nyo tangani juwo tangah sawah laba golek-golek di tangah sawah laba kubang baju diluduk kasadonyo indak tatan dek buyuang kanai tangan nyokirai lari balik pulang mae nyokirai lari balik pulang nambah tamu banda sabuah nyo mandi jo baju basah sirawa basah mungko la merah masuk itu ari patang tari babali tibo di rumah mandekan duang takajui la mande o masuk itu apole kato mandekan duang nak kanduang Jahidin na diapo bajuang basah lena diapo muko ang merah mayuang tumpak dek buyu Pak dek buyuang si Jahidin biarlah tinggi dari yang punai memandang tari kepungasan biar dek kanduang nama nunai rasio indah nyokabakan hari batambah patang juta tamanuang labuyuang Jalaidin
Ari patang yatim lah pulang mengadu ka bakemang O mande dangakan mona badago bana karajo wadi ambo. Dari pagi ambo di sawah dapet jam 1 nasi nyuantakan dapet nasi basamui gata puloyo ambo tapu ambo tangan. Ambo tangani la mande. Mandanga kato buyuang yatim na mandela berang pulo o jahidin waang nanindak doyuang manusia nak micaca waang si micaca ule anak singiang waang yang rimbo buayo dari ibi waang dari ketek yuang waang digadangkan lagadang tak mambale guno disuruh sikolang bermain disuruh kesawang bermain yuo percuma yo waang digadangkan kok tahu baso kacoiko dan piyu waang tiko kete indak mambu we aka caruiko yo ngai upat niati mande ndak tabado cuma sekete nak dikatokan kok ndak sanang waang tinggal di sikola jaidine Bulia barangke waang dari siku ko nak ke Padang iko jalannya ko nak ke Jambi iko jalannya karena waang seorang doyuang iya na ambu o tumpak dek buyuang si Jaidin nanak ko indah rampalawan nyoba manuang sama seorang o ayamato Badarai-darai jatuh cie jatuh ladu sadang indah ruang tak babungo kunun ko anak kayu jati nang kandung mande oleh ndak ibu kunun ko urang di nagari padomananam olobak lambau dia kasawi batugakan pado ditangguang hati risau biar nagari obat tinggalkan ko abak jauh dalam rimbo la bagian nanabak sadang mari inan dan tamanung si Jaidin dalam pamanung hari malam hari sanjo urang lamakan na Jaidin lamakan pulo biala mande berang bana dimakan juo nasi mande sakaliko mae sudah makan hati lasanang hari badarok mulanyo abi juo nanindak dirantang le panjang banaka dibilang sama suit Nandem bilang buyuang Jaidin bamanuang duduk sama seorang kiro hari jam sabale malam kakaknya lalati dari sawah letak kalok kakak masuk itu Onan adik bonsunya lalok pulo mande takaloknya pandangi bakaru lalok mande kanduangnya turui mande bagulambe nyoresek puro mande kanduang Obatamu kepeng seminggu sasen seminggu kepeng diambilnya sasen nyo tinggalkan juga di mandenyo kau untuk pembali sugi pagi-pagi Nandem bilang dagang Jaidin hari semalam malam itu turun babilang anak janjang nyo tinggalkan kampung jo hilaman denetong dagang di sinan baju buruk sarawa buruk ken saruang usang nambah sandang dan
bilang dagang si Jaidin nyoturui adiknya nambon susah dan lalu norma kau bertinggalkan kondak desari di lantai jarang kalakai bamban di muaro kondak dek nasib nampak malang indah bapisa jadi bonsu rupo iko madi niatkan kakak barasaki kok lai ambo barasaki di bonsu winda balupokan ladi kok lai panjang di umur kau kok lai pai darah kau di cari kakak karantau orang tapi kok pendek umur duya kok sampai aja lulah kau yo di anak orang di si bulantai ke pasar sadang pukul 2 di mano di aruh bajuntai di rantau kakak di basan sangarola di bonsu tinggallah dulu adik kandung Jaidin turun tengah malam turun babilang anak janjang di pandang rumah mandekan duang si boga jalong basusu banda di kali urang ngantai atuk biang kasau lalapu apo katenggang dayo lantai ngelai hari bertambah malam juo dan bilang lebu yuang si Jaidin kamano rencana nak marantau ke Padang rantau ke diadang ba itu bana masuk itu hari badaruk le malam juo kaba jalan desa mosorang kata litak talete-lete bakacang memanje junjung kata litak talalai-lalai rupo wanggang manjalang gunung mapane inyo baranti sudah itu bajalan pulau nandem bilang dagang si Jaidin menuju daerah kota Padang ne kampung ketek tak dietong kampung gadang indah dibaco hari bertambah le biju sainggonyo sama so itu tibo di Solo anyolai bamanu duduk sama seorang na onan baman nuang buyang Jaidin niyo di Solo masoi itu kamano le awak kapai kok kasuwuk jalan Bukit Tinggi kaki dah langsung diarahkan rancak dan takrui pikapa ngadang
Berjalan kaki mula si Jaidin ketinggal daerah Solo inyo menuju ke Silayo matu nanindak namu lalu kampung Pabiloma Kabasu berjalan juga masuk itu kampung nang ketek letak dibilang kampung nang gadang letak dibaca berjalan kaki le masuk itu di Malapane inyo baranti sudah itu berjalan pulau nang ketinggal daerah orang dicupak nan talang indak dibaca masuk daerah Lubuk Lasih kok dan bilang si Lubuk Lasih kaki dajaran maro labu kok tarui jalan rangkap padang yo bedo manangguang kasih hati di dalam mancululu kampung Pabilo kata jalan namun inyo katarui ju nang ketinggal Lubuk Lasih letibo dia yesirah manurun sitin jauh langawi Tinggi Bukit Siti Jauh Lawi Taranah tampak kota Padang Abi dagiang pulang barang awi kampung Pabilo kata jalang ladang padi ndak dibaca lubuk paraku ndak dietong nyolati bodi indaruang lampau seketik simpang indaruang tampak otonan sabua oto keluar dari pabiri mai Odek lamu berjalan kaki rancak dan ambil oto nang kontuang kok lai dapet manompang rupanya toko mangkuk simin manompang ciek pak sopir maalun sopir kini kadietong menampak anak ketek kini masuk itu direm moto di sinan kamano waang kamanompang yuang manompang awak cepa awak pai ke kota Padang ko iyo waang yuang ke Padang naik lawaang di balakang lanyo panji oto di rambujang dan naik inyo di balakang la duduk di atas simin tekajui buyuang Jaidin babana mangkok tekajui dange simin koma di malo simin tak kange akalu apa biri indema karena monyo Otarwi leoto mula nangka Padang di jalan oto letak dihitung dari satu opor kadu jo tiga oto balarikan dari yang mandari yang kasih alui kajawa kajale batu kete uni kasih bungkaka datang uni langkis oto lari masuk daerah kota Padang baranti oto di sinan oto baranti turun tadi mau kasih pak banyak-banyak Olah bajalan buyuang Jaidin nonan ka Padang ikola baru rumah siapo ka dituju janjang siapo ka ditingke kemano awak ka malam tapi tabi pangana rambujangko kalau awak cari induk samang rancak kalapau nasi banduk samang kalau kalapau nasi banduk samang sikola bana di parabe nak tari juo pika gugut biala kepeng indak dape namparang alu badan kok legapu nyoy
Onyo minta karajo di lapau nasi onde mande urang balapau golong bagolong tali tigo lalu bagolong kailaman tolong lambo sekaliko jasona ninda wa ilangkan bawa karajo badana awak yoe konan tapana le mande rang balapau lai pangasih jorang tidak lai penyayang nyo nambanse ko iyo waang yuang minta karajo bari lurui mande batanyo bari bana mande mangece siapo namo jogala di mala dusun jo nagari apo sabab waang coiko curak-curaikan bake mande nae onan menjawab buyuang jahidin onde mande dangakan mola ambo banamu si jahidin kampung di Tanjuang Siam Palu dalam daerah orang si junjuang yo mande omangicu henyo sakete apo laki cue derang bujang komande dangakan mola ambo anak o yatim piatu bapak mati mandela mati ambo nanindak badusana mangkoknyo kampung de ambo tinggalkan ojo iko la nasib tak bamande joiko nasib anak yatim o kabak jo loyo kacang panjang kabak jo balem padirabah kabak jo urang anak hondak barindu yo mande mandanga kato anak yatim paling kurang kapalonyo digosok juo kini ko iyo ang nak minta karajo disiko ang bakarajo ditarimo jahidin bakarajo karajo di lapau nasi dalam daerah kota Padang nae dem bilang buyuang jahidin karajo di lapau nasi capek kaki ringan tangan orang lapau bertambah sayang sekadar makan lai dape balam turanggo wate tanggo babuni murayate pintu alam ta'azim curi toko kabadi alia tentang itu tolie bapak joma oh mande tuan ruponyo bapak si Gazali lala pulang dari Rimbo pulang inyo mari kayu sawakatu abak tibo di rumah ruponyo anak tak ado konyo seorang nambah namo buyuang jahidin bakato le apa bagulambe humia dang adek kau kamano le anak si jahidin dari tadi tak ado mbok pandangi pie mandanga kato rupo itu
menjawab mandesi humia onde angku junjuangan ambo o abak Jaidin kece ambo la tuan o sawakat tuangku dalam rimbo mangku o disuruh Jaidin mantanasi nyo pikasa wadape inyo bamain-main mangku we sampai nasi basamui gata iyo nyo tangani di kakaknyo buyung yatim tibo di rumah ambo la berang pulo sajaknyo ambo na la berang mangku we Jaidin hilang oh dari kampung mangkuwe sampai kini anak ndak babalik dong kuwe oh nyoturi banat ditangka mangkuwe di mano kola kampung nanyuni oh di mano kini tampe tinggi ngakong kuwe mandak ngale kato rupo itu paneati bapak natabado yo kapado anak nanggadang o yatim kamari waang yo indak yuang manusia sadangkan nambo nampaya yuang mangurekan menjanti ambo tado dewa ang paja yuang antangani o dewa ang lepaja mulang tangan itu lekato le masuk itu o nande bilang dagang di sinan paniati bapak ndak tabado tapi sekete yang dikatakan ko ndak sanang luang tinggal di siko buli barang ke ang dari siko ko nak ke Padang yang iko jalannya ko nak ke Jambi iko jalannya nak mati lawa angko kini di rantau orang mandanga kato rupo itu o ruponyo anak nanggadang si yatim ko iyo gak palawan apo katonyo masu itu anta dia ba manjokan bana ba nan sorang tu mabae mandang anak lama lawan nanabak batambah pane kok jadi yang yuang karanta urang nang kadicaki rimau lawaang dalam rimbo itu lekato bapak kanduang yo tumpak dek buyuang nan si yatim malayo mae nyo buwe bungkusan kain nyo barangke pulo dari kampung kamano rantau kanyo adang manurui jalan curito batarimo pa eka bai siat ma ape marantau o maalun rantau kabai rantau ko indak kabakep yang kapara gata bakarajo karajo dia bai siat kita tinggalkan buyuang yatim sadang dia bai masu itu to bilang balik bapak jomande sarato norma nak nambonsu bakato bapak kahumia humia dang adek kau barangke kau hari kini paila cari si Jaidin anak awak sampai basuo si Jaidin barangke kau jo norma nak nambonsu cuma sekete pi dikatokan menangi abak di sinan Umia dangakan bana kok pai kau mencari anak pi sabalun basuwo si Jaidin sabalun batamu anak kanduang nang kampung usah kau liye pi na rumah jangan kau jajak pi sabalun batamu anak kandung kau indak balik pulang biar mati pi di rantau orang o mandang akato suami
Odem bilang dagang di sinan nyoba katokan nak bonsu nak kandung bonsu sayang mandena biar dicari kakak kau si Jaidin menangi mande masuk itu ang turi bana mana ati tangkala Jaidin pulang lana waang dari rantau na rimbo di mano na labusu lurah di mano na lakanyang kok lai waang idui juo nak lapatui babalik pulang janang turui na ati tangka la Jaidin yona bajalan mande jona bonsuyo jo norma masu itu kamano arah ditujunyo ke daerah Solo ka bajalan kaki jo si norma indak dirantang panjang bana di mapane inyo baranti di maraminyo batanyo anak nanindak ka basuwo anak nanindak ka batamu ola tibo inyo mula di maro nang kalaban kok dem bilang maro kalaban kasuwo kasawalunto kok tarui jalan kasilungkang rusuh kasia bakabakan pabilo anak kabasuwo lako are na dirantau orang la Jaidin lako are dirantau orang bajalan lemande masu itu tarui kaninyo kabajalan nang ka Solo langsung dituju mande bajalan jona bonsu kabajalan talita taletai letai bakacang memanje junjung lekat talita talalai nambah anggang majalang gunung ngelasa rantang dugo rantang cukui katigo rantang panjang tibo di Solo le masuk itu dapet manyeo tampe urang diseo tampe urang dulu dapet manyeo di tanah garam di tanah le garam tampe tinggal tumpak de inyo le mande masuk itu jo apo idui ka disambuang dibuik balik nyo lamang dibawa ke pasarami dilai menggale lamang di batin mencari anak hilang yo mencari si Jaidin manggale lamang belo bang alai kadang nyotibo di silayo kadang lapenyo kacupak kadang-kadang tibo di talang kadang di pasar maropane kadang lape katinyo kasumani
Yo anak naninda kabatamu hari Selasa jo hari Jumat manggale di pasar Solo manggale lamang kanamonyo. O di lain nak manggale lamang di batin mencari anak hilang kita tinggalkan yo mande tukang lamang duo jo norma nak bonsu. O dibilang bapak nan di kampung denetong bapak Ghazali bamanuang la duduk sama seorang Apo banana nyomanuangkan anak hilang indak babalik mande pajala hilang puluh. Onan dijulu indak kalare pangalan lata sangkui pulo apo pangana bapak Ghazali lagae lo mangkok kamarando lagae lo kamangkok kabatana sorang indak takao caro iko Obia dan kunci rumah di Tanjung Siam Palu barangke lo dan karantau orang dan sambil mencari anak kandung dan bilang bapak Ghazali lah dan etong sama so itu nyo tinggalkan rumah nang gadang nyo kunci rumah dia pak koe. O barangke bapak dari kampung maalun Pak Ghazali awak rang banse di nagari baju buruk sarawa buruk kambui batali nambah sandang kimasan usang di bawah cie kupia Medan la merah puluh. Berjalan apa dari Tanjung Palu nyetuju oleh pasar Solo. Oh anak dicari menyolai berjalan apa sama seorang kalau nyawa leka berjalan. Opa lupa di gara alam di pancung kalam ladi yang tak akan raso indak di tanah alam baroyak bumi nyopijakan. Di jalan indak kadietong dek lamo lambek tengah jalan latibo di pasar Solo. Satu tiba di pasar Solo rupanya sama so itu. Dek berjalan-jalan dalam pasar tak sorong lo kakade lamang. Odisiko mula kau miai indak na lain nanyo tanyo. Bakato apa anyolai lai kok batamu anak awak ayo pi lai kok basuo si Jaidin oh anak awak mapi oh manangi mande di sini nindak batamu dongku oh anak awak mangku lai ditanyo oh pada orang mangku anak nanindak kabasuo oh antah di mano mangku oh si Jaidin mangku yang borindu sam amu anak mangku yangku. Bakato apa nyolai kalau yo indah anak ado batamu di Solo ko jam sabale beko abita bila mangkau awak barangke kata siun tuturi ke padang panjang coy itu yo bana dan nyolai nyonai kureta kita dari Solo kok layan nak pi di padang panjang mbak itu bana bapak kini hari badaro.
de nabi laju tame jam sabale lamang labi dipulangkan tampe di tanah garam inyokan tari kata siun kureta api onan dibilang bapak jo mande tigo jo norma nak kandung karcis di Bali kepeng tinggal jam 1 kureta tibo naik kureta dari Solo kureta menuju Padang Panjang omato nanindak namu lalu anak seorang tabayang obah yang nyolai dek lamo kureta melarikan ada bilang kureta api ketinggal daerah Solo Singkarak langsung dituju oh kureta manisi nisi danau oh di jalan indak kadietung masuk daerah Padang Panjang baranti kureta di taksiun dicarilah tampe tinggal dulu oh dapet manyeo tampe orang di tanah hitam Padang Panjang di sinan manyeo pondok anak dicari tak batamu yo apo karajo le mande kajo bapak nan tumpak di mande kanduang kini dibuwe cuy balik candonyo lamang kadibao ke pasarami jo norma manggale lamang dilai mencari manggale lamang di batin mencari anak hilang di batin mencari anak hilang kalau na bapak leka dihitung mencari yo cando paku gulai 100 pucuk kaladi dapet juo pencari bare anak kaninda oh kabatamu